Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen nungzuipi Matthias i pawi ni in ah pawlpi in ah hong ciaptehsak hi. Nungzuipi Matthias i cih pen Judas Iskariot in ah Topa Jesu a lehhek khit ciangin, amah nungzuipi lak panin ah a khawl khit ciangin ah amah tangah a kiteel nungzuipi ahi hi. Tua nungzuipi dingin ah a kiteel ciangin ah mi nih lakah me kipia in, me kisawksak in, ahi zongin tua bangin ah amaute i tua hun lai-a mi a teel ngeina bangin ah kiteel in ah, tua Matthias in a ngah khit ciangin tua lai-a om Peter pan kipan nungzuipite in ah thupha pia in ah amah pen nungzuipi suahsakna na pia hi. Tua ahih manin ah nungzuipi 12 lakah a pha lo Matthias pen Topa Jesu in ah Petru kiangah tavuan aana a piak ciangin, lei-a ka neih, vana ka neih aanate kong pia hi ci-in aana pia ahih manin ah Peter i a teel nungzuipi pen tu-in ah nungzuipi 12 lakah Matthias a kihel ahi hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi sungah aana neihna in ah Pasian i a piak aana pen kuamah in nial thei nawn lo hi. Peter in ah tua aana na nei ahih manin ah Peter i a teel pen Topa Jesu i teel mah in ah hong kisang hi. Tua ahih manin tuni in ah pawlpi nasepna, Topa Jesu piak aana pen pawlpi sungah kip hi cih i theih ding kisam hi. Tua ahih manin nungzuipi 12 lakah amah a kihel hi. Tua bek tham lo in ah Paulu nangawn zong late apostle ci-in ah amah pen nungzuipite in ah a na teel ciangin ah amah pen nungzuipite lakah a kihel thei ahi hi. Tua ahih manin tuni tu hun in ah Khristian tampi takte in ah hih Matthias tangthu tampi i tel kei ding hi. Pawlpi i thuneihna zong mi tampite in ah i um kei a, a nial zong i om kha ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hi hi a cihte a kip hi pahpah ahih manin ah tuni in ah nungzuipi Matthias pen nungzuipi 12 lakah a kihel hi cih a um Khristian khempeuh in ah Catholic pawlpi i aana neihna pen a up loh phamawh hi. Tua mah tawh kituak in ah Paulu pen nungzuipi in ah a sang, Pasian i kamsang khat a a sang ci ni. Tuate khempeuh in zong pawlpi i aana neihna, thuneihna pen a san loh phamawh lettui in ah a kimu thei hi ta hi. Tua mah bangin ah tuni in ah tua thupiak nungzuipi Peter tunga Topa Jesu piak aana mah tawh kizui in ah tuni in zong a lianbel siampipa Pope Francis in ah leitung bup ah Catholic pawlpite hi ta leh midang khempeuh in zong ei i biakna tawh kituak in ah thu ngen ding, hih coronavirus a manlangin a beisiang nading, hih natna a ngahte in ah a manlangin damna a ngah nadingin le hih natna tawh a site khempeuh in a manlangin ah vantung gam a tun nading ci-in ah tua ngimnate tawh tuni in ah hong tangko in ah, tua pen amah in Topa Jesu piak aana tawh a tangko ahih manin ah leitung bup ah tua kisem a, tua amah a tangko mah bangin zong amah i a cih kammalte le amah i a gel a vaihawmna thute in ah manpha in ah Pasian i piak aana tawh a sem ahih manin ama thu pen Pasian in ah na mang ding hi. Tua ahih manin ah hih leitungah eite i thungetsakna hangin pawl tuamtuam panin kipawl in ah hih a lianbel siampipa i thu i manna hangin ah hih natna zong a sawt lo in ah leitung pan hong beisiang ding hi cih upna thu hong pulak nuam ing. Tua ahih manin eite khat ciat in ah hih pawlpi i thuneihna tawh a khensatnate Pasian i a zuihna, tuni mahmah in ah Topa Jesu in ah hih lungdamna Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Pa in kei hong it bangin ken note kong it hi ci-in ah Pasian kiang pan a amah tawh a kizopna le amah le a nungzuipite a kizopna na hilh hi. Tua bek tham lo in ah kei nong it uh leh ka thupiakte na mang un, na zui un ci-in ah itna ah thumanna tawh itna a kipna thu na kilak hi. Tua bek tham loin amah a itte in ah itna kilahna sungah a lian penpen in ah a lawmte tang dinga a nuntakna pia sih ngamna sangin a lianzaw itna om lo hi ci-in ah tua itna mahmah zong aman ah hong lak khin hi. Eite tang dingin ah sihna hong thuak hi. Tua itna hong lak ahih manin ah eite sungah tua itna i nuntaksak dingin ah hong deih hi ci phawk ni. Tua ahih manin tuni itna i cih ciangin ah itna pen gamtatna bek tawh kimu thei hi. khat mi khat it mahmah i cih hangin ah i hopih kei leh, i itna pen sepkhiatna tawh, thukimanna tawh, gamtatna tawh i lah kei leh itna man hi lo ding hi. Tua ahih manin innkuan sung ciat ah itna i nei hiam? Tate in ah pate thumanna, pate in zong tate thumanna, nupa kal sungah zong khat le khat thu kimanna, itna lahnate a om hiam? Tua itna i kilah nai kei leh it ing i cih hangin ah gamtatna tawh i lah kei leh a mawkna hi ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat in tuni hih Missa biakpiakna sungah kihelnate ah hih lungdamna Lai Siangthote phawkin Topa Jesu kam vaikhakte, kei nong it uh leh note khat le khat na ki-it un ci ahih manin, tuni Topa Jesu a itte zong khat le khat i ki-it ding kisam a, itna i kilah ding kisam hi. Tua itna i kilahnate sungah a lian penpen in ah amau tanga sih ngamna dong hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah ei a ding bek in ah, mite i hong it ding bek i ut sangin ah ei lam panin zong itna i lah zawh nangin hanciam ni ci-in ah tuni hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin Misiangtho Matthias min neite khempeuh Happy Feast Day ci-in ah kong nohset khawmkhawm in, eite khat ciat khat ciat in ah Topa Jesu it banah eite khat le khat tungah, midangte tungah itna a lak zote i hih nangin le Topa Jesu itna hangin eite khat le khat a ki-itte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.